Ya kan? Atau dunia di depan merayu. Wa min khalfihim, setan mendorong di balakang. Nan suok kida lah ado jo di awak. Ah, tu. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Hawa bapantang kalidasan, nafsu bapantang karandahan. Jadi di awak duo modelnyo, kemudian iblis mengganggu kiri kanan, di depan dan di belakang, yang tidak ada dari atas. Maka tetaplah mohon perlindungan kepada Allah. Ya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala, "Fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin." Yang dimuliakan Bapak Pengurus dan jamaah Masjid Tangah Jua, semoga umur yang diberikan Allah bermanfaat untuk kita dan bermanfaat untuk lingkungan. Karena Nabi bersabda, "Khairun nas man yanfa'un nas." Sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat bagi manusia lain. Jadi, kalau ndak ado manfaat awak lai, mandatangan mudarat se awak iduik ko, rancak mati se lai. Setelah kita memuji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Nabi yang terakhir ini, seluruh orang yang hidup sesudah beliau itu disebut umatnya. Kalau nabi-nabi sebelum beliau banyak diutus hanya untuk kaumnya. Sehingga di dalam Al-Quran kita baca, Nabi Nuh tu dulu memanggil manusia, "Ya qaumi, wahai kaumku." Jadi terbatas. Tapi Nabi Muhammad data bak manundo, rato bak manyasah. Ada manusia hidup di muka bumi ini, itu semuanya umat beliau. Nah, kepada Nabi itulah kita bersalawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah Masjid Tangah Jua, ambo apabilo taluang, itu bia ndak dimintak na dek Haji Boy, ambo manalepon inyo. Jadi, bisuak Haji Boy, ambo mangaji ka Kapau, ceh. Sudah Isya. Karano jadwal rutin tu ndak bisa, dek banyak pai kalua. Mangaji awak bisuak ari Senin di musajik Tangah Jua, baa? Kaum muslimin, bapak-bapak yang terhormat, yang saya muliakan, karano itu nan bisa kamari. Kecek baliau tadi, Pak Bendahara, ari Senin ko urang banyak puaso. Ndak puaso na urang sarami ko jo sikonyo. Kecuali mungkin Ramadan nan agak rami ni mah tahu urusan urang ko. Iya kan? Nan kaduo, banyak urang baranggapan ko manga jo awak ka surau lai kaji tu ka itu satonyo. Ndak ado ka tukuak tambah tu doh. Nah, tu. Jadi, kaum muslimin, jamaah kita tetap pasti ada, walaupun tidak banyak. Iblis mamohon ka Allah. Nah, ko kaji awak malam kini. Nah. Iblis itu sudah durhaka ke Allah, ya kan? Tidak patuh kepada Allah. Dengan memberi hormat kepada Nabi Adam, Allah memurkainya. Tapi dia tidak menjadikan Allah itu dimusuhinya. Dia tetap bermohon kepada Allah. Iblis yang telah terusir, wa kana minal kafirin, kata Allah, adalah iblis itu kafir. Tapi iblis itu akalnya sehat. Ndak ado iblis mambawa sesajian ka kaki Gunuang Marapi dek galodo, eh. Babawa sesajian ka sinan. Buliah jan berang pauninyo. Atau babawa sesajian ka kubua. Urang nan dianggap kiramat kutiko iduik. Dijadikan inyo panyampaian permohonan awak ka Allah setelahnyo mati. Sadang iblis saja yang telah dianggap oleh Allah kafir, dia tahu tempat bermohon itu hanya Allah. Kenapa? Itu yang beda. Selain dari Allah itu alam. Kalau kita memohon kepada alam, tunggulah untuk kecewa. Di kampuang ambo di Baso, Pak, kini lah abih. Mudah-mudahan sabana abih, ya. Ado diyakini urang kubua Nyiak Kabuik. Ambo tanyo jo ayah dulu, baa mangko kubua Nyiak Kabuik namonyo, Yah? Ado urang turun di kabuik dulu, ceh. Ah, tu ilang sajo sinan, ceh. Kubuanyo bisa 12 meter, kadang-kadang salapan, kadang-kadang tigo, ceh. Ah, kan ndak masuak aka tu doh, Pak. Kalau lah lamo ari paneh petunjuak Nabi, ya kan? Apa petunjuak Nabi, Pak, kalau lah lamo kemarau? Salat istisqa. Ah, urang ka sinan mandoa ka kubua Nyiak Kabuik tu. Maso ambo ketek masih ado tu. Ah, kini ndak ado lai. Ado baringin di bawah pasa, dek suku anam di Baso tu, mangko ditanam dek urang gaek batang baringin anam. Atu diyakini ado pauninyo sinan bujang itam. Ya kan? Ah, kalau urang sakik, ah, tu pai ka dukun, ano takajuik di bawah baringin anam jo bujang itam, tapijak anak bujang itam ko di nau. Harus diantai antaran ka sinan. Ah, babuek nasi kunik, babuek apik ayam, talua bulek. Kalau ado nan co itu tu, ah, maso ambo ketek, ambo mandok-mandok di baliak bungo lonta tu. Lah pai urang nan malatakan tu, ko ambo makan. Ambo sajak ketek ndak picayo jo itu doh, Pak. Apo lai lah gaek jadi ustad ko. Ha, sekarang masih banyak orang yang seperti itu, Pak. Mengkeramatkan gunung, mengkeramatkan laut, mengkeramatkan kubur. Sedang iblis yang akan masuk neraka, tantu dinyo tempat bermohon. Ndak sembarang mamintak, ndak ado mintak ka urang. Dia minta kepada Allah. Apa katanya kepada Allah? "Karena saya sudah dicap makhluk sesat, ya Allah. Saya ndak rela. Maka seluruh anak cucu Adam akan saya sesatkan dari jalan yang lurus. Siapa pun dia. Kalau ustad, ada cara menyesatkannya dengan ilmu keustadannya. Kalau pejabat, dengan ilmu kepejabatannyo." Ka ambo sasekan. Ulama baitu juo, urang manggaleh baitu juo, pengusaha baitu juo. Akan saya sesatkan semua. Jadi, iblis ini makhluk yang sangat pendendam, ya kan? Dia marah kepada Nabi Adam, sadonyo anak cucu Nabi Adam nyo musuhi. Nan intinyo bana baa, nyo ndak amuah masuak narako surang. Sekarang pertanyaannyo sebelum kito lanjutkan ayat ko, berhasil ndak iblis? Nah, ini lagi. Berhasilkah iblis dengan programnya itu? Ternyata dengan izin Allah berhasil, Pak. Sehingga kalau kita lihat dalam surat Sajadah, kita lihat dalam surat Al-A'raf, urang labiah banyak masuak narako dari sarugo. Ya kan? Mudah-mudahan kito indak masuak narako, Pak. Tapi jan kurang aja, itu sajo. Kalau kurang aja ka Allah, pasti masuak narako. Sia nan kurang aja ka Allah tu, Pak? Nasi Allah nyo makan, ayam goreng Allah nyo makan, gulai kapau Allah nyo makan, lamang tapai Allah nyo makan, durian Allah nyo makan, aia Allah nyo minum, pi sambayang indak. Ado ndak urang cak itu? Semuanya dari Allah, tapi Allah tidak disembah. Ah, itu nan kurang aja tu. Iya kan? Nah, dalam Islam disebut kafir. "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia. A buktinyo iblis tu barasil, Ustaz? Di dalam surat As-Sajadah, Allah berfirman, "Wa bada'a khalqal insani min tin." Artinyo tu, Bu? Dan dimulai kejadian manusia dari tanah. Kejadian tu khalqa. Kalau khalaqa telah menjadikan, itu fi'il madi namonyo. Kemudian, "Summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin." Kemudian Kami lanjutkan kejadian manusia itu dari saripati tanah. Ya kan? Seluruh yang dimakan oleh manusia tumbuhnya di tanah. Dimakan, kemudian dia jadi, ada jadi apa namanya? Jadi sperma. Disimpan di tulang sulbi calon ayah kita. Kemudian ayah kita ini dijodohkan dengan ibu kita. Maka terjadilah pernikahan. Ah, kelanjutan kejadian awak ko, Pak, ndak langsung dari tanah doh. Min ma'in mahin. Dari air yang memancar, air itu hina. Ya kan? Sadang itiak se tahu aia ko hina, Pak. Di ma tahu itiak? Itiak kalau lah sudah bergaul jo bininyo, langsung mandi. Urang ado nan indak, Pak? Urang. Karena itu najis. Ya kan? Summa sawwahu. Kemudian disempurnakan kejadian itu. Cara menyempurnakan tu nyo urai lo dek Allah dalam ayat lain. Ah, kecek Allah, pertama dari setetes mani, berubah menjadi segumpal darah. Sudah tu berubah jadi sebongkah daging. Daging tu dikasih urat, saraf, tulang. Sudah tu alai, wa nafakha fihi mir ruhi. Dan Kami tiupkan roh Kami ke dalam tubuh yang mati itu. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Dan Kami jadikan dengan roh yang ditiupkan itu, wa nafakha fihi mir ruhi, wa ja'ala lakumus sam'a. Ko supayo ingek yo pasangan-pasangan muda nan masih subur jo istri lai, mudo lai, ya kan? Nan mulai bafungsi bayi di dalam paruik, kitiko diciptakan dek Allah, lah ditiupkan angok ka dalam, yang mulai berfungsi itu pendengaran. Jadi, Haji Boy kalau raso-raso ka manganduang jo ibu lai, ya kan? Itu bacolah Al-Quran kutikonyo hamil tu, jan malagu. Sabab anak dalam kanduangan kalau lah baangok, lah bisa mandanga. Ah, kalau awak mangaji, baco Quran, yang dia dengar ayat-ayat, jan lagu-lagu ndak sandereh dilaguan, atau lagu-lagu manyasai untuang. Lagu-lagu ko kalau ambo simak, Pak, sarik nan lagu tu, syair-syairnyo tu nan basyukur. Tapi, maratok nasib. Ha, nan tak sasuai nah, inyo lah kayo, pi sansai jo ceknyo dalam lagu. Rumpuik saruik panjang lah baa, lah panek pandan maladuangkan. Oi, bansaik, iduik kayo lah baa, mularek badan nan manangguangkan. Atau ko listriknyo limo. Kan? Ini bapak-bapak. Indak Haji Boy dia mapono. Tu, Pak. Hanyo marasai jo kecek lai. Nah, ini. Ah, jadi bacalah Al-Quran ketika istri kita hamil, berdua-dua. Anak orang Iran yang hafal Al-Quran umur 5 tahun itu bagaimana, Pak? Ayah dan ibunya selalu baca Quran ketika menikah sampai hamil. Jadi, nan didanga anak tu taruih ayat Quran. Alah sampai ayat tu, Ustaz? Alun. Wa nafakha fihi mir ruhih wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Itu buktinyo iblis berhasil manggaduah anak Adam supayo sasek dari jalan nan luruih. Qalilan ma tashkurun. Saketek bana anak Adam tu nan jadi urang basyukurnyo, nan banyak kufur. Ambo kama mangaji, Pak, salain dari Masjidil Haram jo Masjid Nabawi, indak ado urang salat subuah sarami salat ari rayo doh. Alun ambo tamukan di nagari awak. Tapi kalau di Masjidil Haram jo Masjid Nabawi lai. Ah, salat ari rayo nan duo kali tu, ari rayo haji, cek ari rayo fitir. Tu wajib salat tu atau sunat? Abang ko apak mambali baju koko baru untuak salat sunat tu? Untuak salat tiok ari ko bao se kain saruang nan lah maupiah. Tu baju kaus, aba merek Megawati lo di balakang, bantuak ndak babaju nan lain. Hanyo baco dek urang sadang sumbayang. Megawati Soekarno Putri. Ya kan? Untuak salat sunat, bali baju nan rancak. Kain saruang nan rancak, kupiah nan rancak. Ya kan? Ha. Kata Buya Hamka, "Kalau engkau melihat orang Islam, lihatlah ketika salat sunat hari raya. Tapi kalau engkau melihat orang Islam yang betul-betul iman, lieklah salat subuh aja." Di tangah jua ko kiro-kiro, kalau datang urang salat subuh ka musajik, mungkin ndak tamuek. Ambo caliak rumah rapek. Antah kok ado lo musajik nan lain, musala nan lain. Ambo caliak mangaji ndak yo ado nan rami doh, Pak. Artinyo, padahal salat subuh itu salat wajib, bukan salat sunat. Tapi salat sunat rami urang datang. Tuka kain saruang, tuka baju, nyo piliah lo saf nan di muko, nyo bao sajadah pukua 5 ka sinan, 5 pagi. Nyo larang tampek tu, ndak buliah urang lain. Iya kan? Tandanya iblis berhasil, Pak. Banyak tando-tando iblis berhasil tu. Ado jo nan pai mandanga kaji ka surau ko, lalok. Ha, tu berhasil jo iblis tu. Nyo suruah basanda dek iblis di tonggak tu. Ha, ya kan? Ha, kalau itu sajo. Pilih ndak sasek bana. Lain ndak sasek bana. Ha, tu iblis. Di dalam surat Al-A'raf ayat 179, ya kan? Tandanya iblis berhasil. Apa kata Allah dalam ayat ini? "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh akan Aku penuhkan neraka Jahanam itu dengan jin dan manusia. Jadi, labiah banyak manusia masuak narako dari sarugo. Baitu kecek Allah, Pak, ndak kecek ambo doh. Banyak manusia ka masuak narako. Ah, itu kata iblis tadi, indak akan bara nan ka manampuah jalan nan luruih tu dari Allah. Nan banyak jalan bengkok nyo tampuah dek manusia tu. Ndak tahu nyo baso umuanyo pendek, bia nan ka kayonyo, bara nan ka rancak rumahnyo, bara nan banyak otonyo, bara nan banyak pitihnyo, itu ka tingga, ndak takana dinyo tu doh je. Belum ada secara nyata kita lihat orang yang mati dikuburkan hartanya ke dalam kubur oleh anaknya, nggak ada. Kok iyo nan ndak tamuek, Pak? Kan, dikubua rumahnyo, dikubua otonyo, sagadang kubua ka dibuek. Ya kan? Sagadang apo? Jadi, ndak ada. Kaya miskin, masuk kubur itu, ya kan? Ya, membawa kain kapan. Di sinilah beruntungnya orang beriman. Dia membawa amal. Kemudian, kaum muslimin, manusia dan jin masuk neraka itu karena program iblis itu berhasil, baa urang tu? Kecek Allah, "Lahum qulubul la yafqahuna biha." Mereka punya hati, tapi tidak mau memahamkan apa yang Kami wahyukan kepada Nabi. Nyo tantang, kecek Allah. Ah, kata Nabi dalam hadisnya, "Inna fil jasadi mudghah." Dalam tubuah tu ado darah beku. "Iza salaha, salahal jasadu kulluhu." Kalau baiak, nyo baiak seluruh tubuh. "Wa iza fasada," kalau rusak, rusak seluruh tubuh. "Ala wahiyal qalb." Ketahuilah dia hati. Nah, yang hati itu mana yang dimaksud Nabi, Pak? Tu jantuang, Pak, bukan liver. Urang kalau ado putuih jo pacarnyo, Pak, nyo rampeh dek urang lain. A keceknyo. Jantuang ati jo bana den, jantuang ati den bana nan nyo rabuik. Ndak ati jantuang, nah. Jantuang, ha? A nan jantuang tu, Pak, karajonyo sacaro lahia mamompaan darah. Indak baranti malakik awak mati tu. Kalau jantuang baranti, barati awak mati. Iya kan? Ha. Bara, di ma lataknyo? Tigo jari di bawah susu awak. Begitu pentingnya fungsi hati untuk mengingat Allah. Nabi Ayub 17 tahun sakik, Pak. Ndak sehat nyo mintak tu. Curhat. Curhatnya bagaimana? "Saya sakit, ya Allah. Tapi saya tahu Engkau Zat yang Maha Pemurah." Ah, kenapa ucapan Nabi Ayub begitu? Karena beliau tahu, kutiko awak sakik tu, Pak, tanago diambiak dek Allah, sehingga awak lamah. Malaikat nyo utus tu. Sudah tu, nyo utus tu malaikat, cek nyo ambiak salero, Pak. Sadonyo paik sagalo alat sakik tu. Ha, malaikat nan katigo, dek awak saba badan sakik-sakik, salero ndak amuah awak saba, malaikat nan ciek lai, ya kan, maminta ampunkan kito ka Allah. Nyo saba madok sakik, ya Allah. Ah, itu nan dicubo dek Nabi Ayub. Baulek badan 17 tahun, nyo curhat sajo. Cuma, nan nyo mintaan ka Allah, karano nyo tahu jantuang ko untuak bazikir, janlah sampai dimakan ulek jantuang ambo ko, ya Allah. Kalau dimakan ulek jantuang tu, baa kecek ambo zikir lai. Nah, kini banyak jantuang urang alun baulek lai, Pak. Tapi nyo maleh zikir. Maleh zikir. Kalau basaluang, amuahnyo dari sanjo sampai parak siang. Ha. Pado basaluang tu, Pak, paliang lamo, paliang bisa awak basaluang malakik gigi abih. Tanyolah jo tukang saluang tu, Pak, kok ota den se. Kalau lah abih gigi ateh bawah, Pak, ndak bisa saluang lai. Itundo no bibia ka dalam. Ndak bisa saluang tu babunyi lai. Jadi, hati beliau ndak dimakan oleh ulat. Begitu hati jantung itu, kaum muslimin, kini kan banyak kito liek, Haji Boy, di HP, gaek baumua 89, kawin jo anak gadih umua 19. Atau baa mangko amuahnyo tu, Pak Ustaz, tu itu, ati no kanai. Kalau manuruik awak, ndak. Iya kan? Ha, ati anak gadih tu kanai ka urang gaek tu, walaupun kanainyo dek nyo banyak pitih. Bisa sajo tu. Tapi nan jaleh amuahnyo. Amuah basandiang, lah itu sakecek urang gaek tu. Ya, urang gaek umua 89, dapek bini gadih umua 19. Ha. Ahmad Albar, samo gadang jo ambo, dapek bini umua 19. Lai anak ciek. Di urang gaek-gaek ko, kalau babini mudo, Pak, bisa baranak liak. Sabab apak basamangat inyo, cubolah. Ah, begitu fungsi hati. Maka kita kaum muslimin minta petunjuk kepada Allah. Janganlah hati kita ini sampai sakit. Baik sakit lahiriah maupun sakit batiniah. Sakit lahiriah, Pak, ndak sanang se awak jo urang. Urang kayo, sakik jo ati awak. Urang bapangkaik, sakik jo ati awak. Itu ndak rancak panyakik itu tu. Orang yang sudah ada diberikan oleh Allah segala sesuatu yang di luar dugaan kita, itu takdirnya. Ndak paralu awak bingik. Itu takdirnya dari Allah. Iya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, tu nyo tanyo dek Allah. Ha, apo lu? Baa mangko bangih na Ibilih tu ka awak tu, itu le, Pak. Baliau Ibilih tu dulu mandanga Allah mangecekan nan ka jadi khalifah di muko bumi Adam. Nan nyo kaji di Ibilih, ambo lah 6000 taun tingga di sarugo, makhluk senior. Baa mangko indak ambo nan dicitrakan dek Allah. Pencitraan namonyo kini. Baa mangko si Adam, paja kapatang tu umuanyo baru. Ah, raso sarupo itu tu, ah. Ndak sanang atinyo ka Nabi Adam. Nyo cari jalan manyasekan Nabi Adam. Talok dinyo, Pak. Nabi Adam talok dek Iblis. Itulah awak mangko tacampak ka dunia, walaupun itu skenario Allah. Talok. Ah, cuma Nabi Adam ko hebatnyo, Pak. Inyo lah talonsong babuek salah mode itu, nyo minta ampun, ndak nyo buek lai. Kalau Adam nan kini, indak, Pak. Minta ampun tu ko buek lo baliak. Minta ampun ko karajo lo itu baliak. Ah, di sini kesalahan. Maka Nabi Adam itu nanti juga masuk surga kembali. Karena setelah bersalah, dia minta ampun, ndak dibikinnya lagi. Ah, jadi dendam ini indak ka Nabi Adam sorang sajo doh, ka anak cucu Nabi Adam. Sampai kapan? Sampai sakaratul maut. Cubolah dek Apak lah ampia mati nanti, digoda juo dek Iblis mah. Pia urang di sampiang awak nan mancaliak awak ka mati tu ndak tahu doh. Urang ka mati tu kecek Nabi auih, Pak. Cubolah dek Apak nanti. Ambo cubo lo nanti. Ah, Iblis ko ambo teh talua tapai, tomat top. Ya kan? Teh talua pinang. Iya kan? Nah, alai. Iya, nan ka lapeh-lapeh auih dah. Iya kan? Awak sangaik auih, nyo tawarkan itu. Yang meminum itu ndak bisa lidahnya baca la ilaha illallah. Ya, su'ul khatimah lah dia. Jadi, semenjak sekarang, kaum muslimin, para jemaah, kita minta tolong kepada Allah. Allahumma hawwin alaina fi sakharatil maut. Mudahkanlah ambo dalam sakaratul maut, ya Allah. Mudahnyo tu bisa lidah awak mambaco la ilaha illallah. Kalau sakik mati disemudahan, ndak bisa doh, Pak. Sadangkan Nabi se taraso sakik mati tu. Sahinggo baliau mohon, "Kalau co iko sakik mati, ya Allah, ndak talok dek urang tangah jua nanti ko, ya Allah. Sadang ambo ko nan tak badoso, ndak tangguang sakiknyo." Ah, itu ndak amuah Allah doh, Pak. Kullu nafsin zaiqatul, satiok diri itu harus marasokan sakik mati je. Ndak bisa dipindah-pindahan, kecek Allah. Kemudian, kan lah jaleh dek awak tu, Pak, nyo ndak ka Nabi Adam se mandandam iblis ko doh, ka awak, ka ustad-ustad. Ya kan? Urang basadakah ka musajik, ya kan? Bisa jo masuak narako. Bab itu, ndak tasurek sadakahnyo tu di papan laporan. Hanyo mintak liak. Iko percuma sajo mah, ndak tahu jamaah nan lain maso den basadakah, ndak basurek di papannyo, nan lah liak je. Hanyo mintak liak. Ya kan? Hanyo tanyo lo di pangurus musajik, urang nan lah bainfak ko, Pak Ustaz, ndak tacatat, nyo mintak baliak, baa nyo tu. Kato sahabat-sahabat Nabi dulu, Pak, urang tu mamutahan muntahnyo badahak nan ijau bantuak cindua tu. Kemudian nyo jilek baliak. Ah, samo jo itu. Iya kan? Ah, kecek pangurus musajik ka ustaz nan ka mangaji, tolong sampaian beko yo. Itu tu sampaian. Mudah-mudahan nyo ubah parangainyo, cek. Alah basamangat lah ustaz ko manyampaian. Iya kan? Lah sudah mangaji ko, ah, kecek urang nan mangecek ko. Nyo ndak datang dah, cek. Jadi, ndak usah ustaz ko dipasan-pasan nan kaji lai, Pak. Kadang-kadang urang nan apak pasan tu nyo ndak datang nah. Biasolah ustaz tu, ah, kaji nan ka nyo sampaian, lai tadanga dek pangurus tu. Ko indak baagak-agak lo ustaz mangaji. Itulah kaji hari kini aja. Dangan sajolah. Ini, Pak. Alah payah manyampaian se ustaz tu, urang nan babuek tu ndak datang. Hanyo ndak sato danga. "Dari mana kamu datang menyesatkan umat saya?" kata Allah. "Summa la'atiyannahum min baini aidihim." Ambo akan datang dari depan. Cubolah apak paratian, apak nan ibuk nan saumua jo ambo, sajak kito ketek-ketek tahun 60, tahun 59, bara kamajuan teknologi ko sampai kini. Ambo dulu, Pak, sampai balari ka tangah sawah, baa mangko ado radio bunyi tangah sawah. Sabab radio dulu basambuang jo kabel listrik, kuah. Di lapau adonyo. Itu ado urang kampuang nyo mairiak, ya kan? Ah, lah basaluang urang. Dulu hari Arbaa, hari Satu kan urang basaluang di radio Bukittinggi ko. Ah, dima kawek no ko, Mak? Baa mangko amuah radio ko babunyi? Ano pakai batu, baterai. Nah, rupo ado di balakang baterai. Nan baterai itu tu dulu Eveready mereknyo, ABC sagalo macam, ndak bisa dicas doh, Pak. Ah, kalau kini kan ado lo baterai spesial bisa dicas. Sadang baterai awak se bisa dicas kini, Pak. Apo lai baterai HP. Awak tambah maju, maju, maju. Jo HP Android kini ko, awak ndak paralu surek undangan, ndak paralu mangirim ucap lebaran jo karatu lai. Ndak baurusan nak jo kantua pos. Ah, kemajuan-kemajuan dunia tu banyak urang ingin mancapai barutang. 5 tahun oto ro jua. Ah, baambiak ka DP, baambiak lo oto baru, sampai mati makan riba se. Iya kan? Atau dunia di depan merayu. Wa min khalfihim, setan mendorong di balakang. Nan suok kida lah ado jo di awak. Ah, tu. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Hawa bapantang kalizdasan, nafsu bapantang karandahan. Jadi di awak duo modelnyo, kemudian iblis mangganggu kiri kanan, di depan dan di belakang, yang tidak ada dari atas. Maka tetaplah mohon perlindungan kepada Allah. Ya kan? Karena urang lah azan, kito salat berjamaah, sudah tu kami pai lo tabligh akbar ka Kapau. Ya kan? Nasi kapau jo gulai rabuang, tambuah saketek jo samalado, kok ndak ado na bapitih, jan bamanuang, capek jago pai karajo. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.